Managing Director Seychelles Breweries, Yvonne Mwangi, in dir ki loperasyon biznes i reste parey apre ki lakonpannyen Diageo in vann son 54.4 poursan par dan Seychelles Breweries Limited avek Phoenix Beverages, en brans group IBL. Sa ti resorti dan en konferans lapres kot in eksplik an detay sa tranzaksyon. Reprezantan Diageo ek group IBL ti osi zwenn avek Prezidan State House yer pour personnelman enform li lo sa lavant. Lakonpannyen Diageo in vann son 54.4 poursan par dan Seychelles Breweries Limited avek pli gran lakonpannyen ki fer labyer dan Moris, Phoenix Beverages, ki li i en brans group IBL. Sa i bati lo sa relasyon ki Diageo ek Seychelles Breweries i deza annan avek Phoenix Beverages pandan sa dernyen 50 an. In Mauritius, they produce for us Guinness, Malta Guinness, and Smirnoff RTDs. So Smirnoff Red Ice and Smirnoff Guarana. Diageo will retain ownership of Guinness and Smirnoff in this transaction. The PBL group will basically pay us royalties, but they will take over the running day-to-day management of Seychelles Breweries Limited. Sa tranzaksyon i pou prezerv lentere Seselwa, parey lanplwa pour sitwayen Seselwa e protez bann lenvestisman Fon Pansyon Sesel. Direkter e Sef Egzekitif Phoenix Beverages, Bernard Theis, i dir loperasyon biznes Seychelles Breweries pou reste parey. There is no job at risk. Everything will continue like it is today. Guinness, Smirnoff Ice, and the spirits of Diageo will continue to be or produced or imported and distributed all over Seychelles like it is today. No changement in the distribution system, in the route to markets, with any approach, no changement. There are fantastic beer in this company who will belongs to Phoenix Beverages tomorrow morning, like Seabrew, Van Sweat, whatever. We will continue to grow those brands. What can we bring to accelerate the future? That's the right things we need to address. Me ki sa i vedir pour bann konsonmater? You've got fantastic brands, so nothing to be worried about consumer branding, and maybe I can add a little bit and unveil a bit that at the end of the day, there are some categories within the Diageo system that normally they don't touch, they don't produce it, they don't make it. But in the future, I will probably add other products, brands, categories to give more choice to consumer here in Seychelles. Managing Director Seychelles Breweries, Yvonne Mwangi, in met lanfaz lo lenportans pour mentenir mark ikonik Seybrew konman parti leritaz kiltirel Sesel. I just want to assure the Seychellois we understand the heritage of Seychelles Breweries Limited. This transaction was made to grow Seychelles Breweries Limited to the next level. If you look at Diageo's strategy across Africa, you will notice that we have sold quite a number of breweries in the last couple of years. And if you look at the breweries post-sale, I think every single brewery that we have sold is growing exponentially. And so we are confident that by this transaction going through to Phoenix, who have a lot of experience in beverage, but not just in beverage. The IBL group has a lot of holdings across how many countries? Very many countries. They bring expertise that we need here that will help us to grow this brewery, I think, to its next level, to its potential. Sa tranzaksyon pou pran lefe le 30 Zen sa lannen, kot Phoenix Beverages pou pran kontrol e Diageo pou kontinyen zwe en gran rol pour asire ki Phoenix Beverages i fer en bon tranzisyon. Nouvel yer nou'n antann sa ki'n arive, kot Diageo in vann 54.4% son share avek lakonpannyen Moris, IBL. I annan konsern parmi popilasyon. Nou konnen Seybrew i prive. Me selman, i annan bann Company Act. Nou, fransman, mwan mon pa annan awareness dan bann lalwa. Me selman konsern i reste pour popilasyon. Akoz mon pe dir sa? Seybrew i annan plis ki 50 an legzistans. In la, e i annan son bann shareholders. Kestyon ki pe ganny demande ozordi la deor, akoz avan zot deside vann sa 54.4% share avek IBL, zot pa ti war li neseser pour konsilte bann shareholder ki la locally pour aste serten par dan sa 54.4%, apre larestan zot ti a donn IBL. Akoz 54.4%? Savedir IBL i annan total control, plis poursantaz, plis say. Savedir, ler zot in aste sa. Keksoz ki pe sorti la actually deor, se ki Pension Fund i dezyenm pli gran shareholder avek 26.31% shares dan Seybrew. E Pension Fund li, i annan anviron 50 000 dimoun ki pe pey Pension Fund. Si Pension Fund ti aste plis share, eski ti napa posibilite kot ler zot pe ganny bann larzan, laz pansyon petet ti a desann e bann dimoun ti a ganny zot larzan plis? Konmsi en largiman ki la deor actually. En lot pwen ankor ki pe sirkile, i annan 1300 Seselwa ordiner ek de trwa lakonpannyen Seselwa ki shareholder dan Seybrew. Eski sa bann dimoun ti ganny konsilte pour dir i annan sa 54.4% share pour vann, si zot pa enterese pour aste? Sa i konsern ki annan dan Sesel ozordi. Tandis zot in vann sa avek en lakonpannyen Morisyen ki napa en share dan Seybrew avan ki i aste sa. Ler bann Seselwa ti ava aste sa bann share, larzan ti a reste dan Sesel. Be la, lakonpannyen Morisyen i pou kit son larzan dan Sesel. Konmsi sa i tou, i bann konsern. Parey mon dir, mwan, mon pa enteres mwan ek lalwa, mwan. Mon enteres mwan avek Sesel, en sel brewery ki nou annan, avek bann shareholders ki nou annan, pension fund ki 50 000 Seselwa anviron pe partisipe, pe peye. Eski pa ti pou byen sa larzan ti a deroul la, la kot nou? I paret mwan, depi ler ladministrasyon LDS i la, wi, Seybrew i en lakonpannyen prive. Me ler zot ti deside fer sa tranzaksyon la, Minis Finans ti kapab dir, non, tenir. Ou pa pou kapab les ou vann 54.4% share pour tel ou tel rezon. Ki rezon i valab, sa bann rezon ki mon'n donnen? Nou annan nou bann shareholders ki la depi lontan pour nou. Akoz pa ofer zot avan? E lot kestyon ki monte, resers ki mon'n fer, i annan bann direkter, akoz zot in konn let li le 1er ek le 2 Avril, ki sa 54.4% pe al ganny vann. Akoz zot pa ti konn depi avan? Pour ki rezon? Tousala se bann lensertitid. Akoz konmela dan sa pei la, ou pa ganny lenformasyon ki ou merit gannyen. Be nou sa i kot nou lo nou later, nou bezwen sey fer mannyer rod plis lenformasyon pour nou kapab met deor devan nou dimoun. Fer krwar konmela nou ti pe al Moris pour al aste share dan en konpannyen laba nou. Eski Morisyen, sa bann Morisyen ki egziste ozordi, ti pou les sa arive avek zot nasyon, zot pei? Kantmenm ou ti annan larzan pour ou vin aste sa? Pour mwan, i fer lapenn. Akoz tou dernyerman, nou war later pe ganny vann ek etranze ki pa ti pou vann anba ladministrasyon LDS, zil lease pe ganny pase, ki zot pa ti pou, zot pa oule pas zil, lease lo zil, Prezidan ti dir non, napa lease ki pou pase. E apre la devlopman, devloper i vini dan avyon, i ale, i al gete laba ki pe pase. Nou, me sa pa kapab al ankor laba pour vin dir nou ki staz devlopman in arive. E la i mor lo Seybrew aprezan. Demen, ki nou ekspekte? Nou pa pou tann ankor nanryen? Byensir nou pou tande. Akoz nou pou tande? I annan sa zafer Coetivy, i annan sa zafer Lil Long, e lezot ankor pou vini sa. En fason ou en lot, anba ladministrasyon LDS, pou vini, nou trouve kote i pe vini. Gradyelman. Ler zot vin koze, konnen ki zot dir nou? Pour Seselwa, Sesel pour tou son zanfan, zot pe travay pour nou. Seselwa avan ti pe mal pase, la pe byen pase la. Kote nou pe byen pase la? Ler sa konpannyen IBL i vini la, konpannyen Morisyen sa, nou konnen mannyer bann dimoun i fonksyonnen. Mwan, mon'n travay ek Morisyen dan ospitalite. Mon'n temwanny en kantite lezot landrwa. Mon pa kont Morisyen, selman mon pe dir ki mannyer zot ete. Kot nou pa pou ranpli ek zot? Non, dir mwan. Kantmenm nou tann koze pa pou perdi travay, pa pou isi, pa pou laba. Me sa bann Seselwa, ler pe travay, ler Morisyen i antre, pou kapab travay ek Morisyen? Get dan otelri Sesel, kot Morisyen i ete, ki zot fer ek bann Seselwa? Mwan, mon'n travay lotel, mon'n witness sa. Parey mon dir, mon pa kontan Morisyen. Mon pa pa kontan Morisyen, mwan. Me i en fe. Oke? I deza annan serten ki pe travay la. Fek antre, dimoun pe konmans konplent. Entel, entel, mon pa mansyonn non la, entel, Seselwa i degoute, i ale. Me nou pe vin etranze kot nou, selman dan lepase ti dir, Sesel i bezwen pran kontrol son pei. Me i pa paret mwan nou annan kontrol nou pei. Sa ti en keksoz ki ti merit annan plis konsiltasyon. Sa zafer 54.4% la, ti merit annan plis konsiltasyon avek bann shareholders, avek bann lezot lenstitisyon. Apre Minis Finans la ti a deside. Akoz tou le lannen, ler Seybrew i fer son annual meeting, i dir ek tou son bann dimoun desann. Vin meeting tou bann shareholders. Vin meeting. AGM pe fer. Be sa pa ti kapab fer? Rankontre avek bann shareholders lokal, bann senp dimoun, bann endividi. E kot nou pe ale? Prezan, gouvernman, Minis Finans, pa tann nanryen. I oke sa pou vann. Prezan i annan en manman question mark ki reste dan latet Seselwa. Mon ava dir lopinyon piblik la deor, en, sa zot in bezwen ganny zot gro kopo ladan. Sa i lopinyon piblik, zot in bezwen ganny zot gro kopo ladan. Akoz dimoun pe tir sa konklizyon? I senp. Dimoun pe tir sa konklizyon. Sa bann previous keksoz ki'n arive Karab la, dimoun in war, apre in les pase. Parey lanvironnman pa touse, i touse. Lema mete lo montanny. Personn pa konnen, selman kouran in gannyen. Coast Guard i dir pa konnen lekel ki demann PUC ki'n donn kouran, li pa konnen. Selman lema Coast Guard pran sarz pour mete dan pei. Tousala nou'n ganny tande, nou'n ganny dir nou, prezan nou bezwen zis ekoute. Mazinen, Nou, nou la, nou bezwen zis ekoute. Sa bann dimoun i vini left, right, center, dir nou nenport ki kwa, zot le nou doum. Aprezan, ou tann dimoun ki la. Mon pa koze, mon per. Jerry, ou pa per ou? Be mon pou per kwa? Mon pe viv Sesel, keksoz pe pas Sesel. Kote mon pou al koze? Tanzania, Letyopi, Zimbabwe, Lanmerik, en? Mon bezwen koz la, dan mon pei, akoz Trump pe pous dimoun Lanmerik. Mon pa kapab ale laba. Mon paspor i Seselwa. Problenm i la, nou bezwen adres li la. Ler i annan keksoz ki nou pa kontan, nou bezwen dir. Prezidan Ramkalawan, pa ou'n deza dir ou? Koze pa menas sekirite pei, e se sa ki Jerry Sopha pe fer. Sesel, zot tann mwan, Prezidan Ramkalawan ti dir, koze pa menas sekirite pei, se sa ki Jerry Sopha in fer. Sa bann zafer per la, pa dir, koze, akoz Prezidan Ramkalawan in dir, zot pa'n ekout li, zot malelve. Pas en bon lazournen. Martin Luther King Jr. once said, "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter." Silence in the face of injustice is complicity. When you stay silent, you allow wrongs to continue unchallenged. Your voice is a weapon. Use it. Think about what sets your soul on fire. Equality, justice, human rights. Fight for these. Don't wait for others. Be the one who steps into the fray, who shouts the truth. Crush fear and complacency. Every time you speak out, you shake the foundations of oppression and inspire others to join you. Don't be a bystander. Be a warrior for what's right. The time for action is now. Be relentless, be fierce, and let your voice thunder against injustice. Wonderful people, beautiful beaches, white sand, coconut tree. That's the island for me. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor